Ah, alors par contre là il y a écrit. Pourquoi elle est éteinte? Mon vlog il s'est coupé, il n'y a plus de lumière. Hop, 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 reculé, il y a un cadavre. C'est carré. Nous sommes les derniers encore à ce jour à avoir visité l'un des plus grands hôpitaux de guerre abandonnés en Normandie. Pendant notre petite escapade en visitant le lieu, on a entendu et vu bon nombre de choses tout à fait en accord et complètement en accord avec le thème et le lieu en question. Après que tout le monde soit rentré dans le bâtiment, et quand je dis tout le monde c'est toute l'équipe, franchement c'était juste incroyable. Les bâtiments sont magnifiques, mais tout ce qui était flippant dans cet endroit et au moment où on est rentré, c'est le silence. Ça n'a absolument pas empêché Valoche de vous la présenter à sa manière. Viens, venez à moi la photo. Salle de bain, 30 mètres carrés. Ici, vous pouvez faire tout ce que vous voulez. Installer du meuble, table, exposition plein sud. Ok. La lumière en direct. Ensuite, bon là, c'est l'étage, vous pouvez regarder par en haut. On a de quoi s'occuper. Hein, je pense qu'il y a de quoi loger tout de suite la mine. Claire, bon, il y a 2-3 modifs à faire, mais vous inquiétez pas. Allez, on va vous présenter une petite spécialité de la villa. On a même un petit théâtre, hein, mais ça c'est pour les artistes. En plus, sécurité caméra. Regardez bien ce panneau, il est très important. Cette sécurité, grâce à ça, il n'y aura pas de problème, pas de voleurs ici. Et surtout pas de gens qui viennent visiter à contre-cœur. Parce que moi je les connais, les acheteurs, ils font croire qu'ils ont assez d'argent. C'est magnifique. De belles portes. Voilà. C'est très confortable. Pour de vrai, c'est très stylé par contre. Ça, non mais pour de vrai, ça s'accroche pas. Alors cette pièce que vous voyez actuellement, c'est le théâtre, le fameux théâtre du séminaire, assez ancien. Par rapport au comparatif de la photo, on voit bien que c'est assez ancien et malgré tout, ça reste carrément magnifique et très beau. Après la petite visite guidée de Valoche, on est tombé sur un endroit ultra conservé, c'est la chapelle. Tout ce qui manquait, c'était les vieilles chaises d'autrefois. Là, c'est parti, on va voir. La masterclass. Regarde en haut aussi, attends. Première étape de notre découverte, c'était d'abord le rez-de-chaussée. Tout ce qu'il y avait dans le rez-de-chaussée, c'était des anciennes salles. On savait pas forcément ce qu'il y avait dedans, mais tout ce qu'on sait, c'est que ça a été volé. En étant dans le rez-de-chaussée, beaucoup de salles se ressemblaient, c'était un vrai labyrinthe. Mais la sensation d'être seul dans un endroit avec énormément d'histoire, c'est indescriptible. Ici, on a passé 1 heure de la vie de ma mère, on a passé 1 heure. On m'avait fait chier. Voilà. La fois, vous êtes allé jusqu'au fond. Oui, on a tout fait ici. Et nous voilà. La seule chambre qui change, on l'a pas faite. Eh, t'as pas une lampe pour éclairer Valentin? Hop, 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 reculé, il y a un cadavre. Non. C'est la porte là. C'est Rouen, elle a fait la porte. J'ai entendu un bruit là. Vous avez entendu, ça avait fait vraiment flipper tout le monde. Et on s'est dit que c'était Valoche, mais pas du tout. Valentin, Valentin, t'as fait un bruit ou pas? T'as entendu un bruit? Continuons à découvrir la cave, on s'est retrouvé nez à nez devant une machine de musculation, comme ça, toute seule. Comme disait Valoche, peut-être que quelqu'un s'entraînait ici pendant qu'on n'est pas là. Oh la Théma que là j'ai... Là j'ai... Alors ce qu'on était en train de faire, c'était de trouver des indices qui pouvaient nous dire ce que c'était cette pièce en particulier. Trouver un document qui date du 25 juin 1980, qui stipulait les règles de sécurité de l'ancienne maison de retraite, mais on a aussi notamment trouvé des pierres tombales assez bien conservées. Mais je sais où on est. Tu te rappelles ou pas? Juste là, t'as l'abri avec toutes les pierres tombales et là, il y a une porte qu'on n'arrivait pas à ouvrir. Faut savoir que le lieu a un passé assez sordide au niveau des accidents. Et quand je dis accidents, des accidents assez mystérieux. En particulier, en mars 1858, c'était une certaine Madame Deslandes qui était veuve, qui ramenait beaucoup d'huîtres au séminaire tous les jours. D'après les témoignages, elle a été projetée, on ne sait comment, précipitée à terre, et d'un coup la roue de sa voiture lui écrasa la tête, et l'abbé Picot, qui était supérieur du séminaire de Villiers-le-Sec à l'époque, passé par là, a constaté que le corps avait conservé sa chaleur, mais que c'était plus qu'un cadavre tout simplement.
Franchement, je mets une note de 3 sur 10 pour la propreté. Pourquoi elle est éteinte? Mon vlog il s'est coupé, il n'y a plus de lumière. Ah si, je suis de retour. J'ai des plans de Valentin à chaque fois, j'ai des photos de Valentin. Ah non, mais je le connais, Mathéo. Ouais, mais je sais pas où ça est. Venez, on se fait des coucous. Bon les gars, il y a un escalier. On peut monter encore. Bon bah j'achète hein. Voilà, c'était cool. Je suis confiant. Y'a quelqu'un? Ça va l'équipe. C'est carré. Voilà, c'est ça qu'on n'a pas fait. C'est ça que je casse les couilles. Une chose. Regardez le truc qui était semé. Ça pue, ça pue, ça pue, ça pue, ça pue, ça pue, ça pue. Quelque chose. Mathéo? Attends, regarde les gars. Armoire, ascenseur, chaufferie, infirmerie. En continuant notre péripétie, on a trouvé que énormément de champs se ressemblaient, qu'il n'y avait pas forcément grand chose à voir au niveau des étages. Par contre, la suite va assez vous intéresser, et ça vous allez le découvrir par vous-même avec Valoche et Mathéo. Wesh. Attends, t'as escalier là, escalier là. Oh, Ici, Mathéo a senti quelque chose. T'as vu c'est quoi là-bas? Viens voir. attends. Regarde, c'est quoi? Tu vas par où là? Attends. T'as pas entendu un bruit? C'est vraiment ça. Il y en a un apparemment là quoi. Venez. C'est le tablier. Oula, attends. C'est bon, ça place, non? Ah oui, c'est un trou là aussi. Bah ouais, c'est vraiment ce que j'ai dit. Oui. Oh, c'est Ouah, comment les planches elles se sont soulevées quand t'as marché. Bah c'est vite, c'est stylé, du coup on va essayer de mourir. Elle est là, madame. Regardez, il y a une tentative de signalisation pour les trous. Ça prouve que c'est un endroit où on fait. Oh putain. Après avoir passé la grande pièce où étaient stockés tous les habits séchage, on s'est retrouvé un petit peu nez à nez avec deux sortes d'escaliers, un qui menait en bas, on ne sait où, et un autre qui menait en haut. Et avec curiosité, on s'est rendu un peu là-haut pour savoir ce qu'il y avait. Mais pire parce que juste à côté t'as un beau petit trou. Bah là-bas, t'as vu? Vous voulez qu'on saute? On va marcher là, ça va rien faire. Par contre, tu tombes de là. Je pense que. Ce qui est étonnant, c'est le niveau de conservation de la charpente, parce que là, on est clairement dans une charpente dans le grenier, c'est incroyable. Oh putain, j'ai fait tomber. Ah. Attends, tu raison ça. Honnêtement, s'il n'y avait pas la lumière du fond au niveau du balcon et de la fenêtre, on verrait absolument rien. Nada, il fait tellement noir que franchement on s'y perdrait si on n'avait pas les lampes et les lumières du jour.
qui est intéressant, c'est que le lit que vous voyez à l'écran actuellement, c'est exactement le même lit à peu près que celui qu'a vu Mamie Twin dans une autre vidéo, sauf que cette fois-ci il a été déplacé et sûrement par d'autres explorateurs. C'est incroyable. Comme je vous l'ai dit, il y a énormément d'histoires sur ce lieu, mais pas que, surtout au niveau de la Première et de la Seconde Guerre mondiale. Beaucoup de soldats sont morts, d'autres ont été directement entre guillemets réhabilité dans cet endroit en particulier. Avant la Première et Seconde Guerre mondiale, il faut savoir que cet endroit a été dédié à la prêtrise jusqu'en 1905 où il a été fermé car la loi de la séparation de l'église et de l'État a été adoptée, mais par la suite, comme je vous l'ai dit, il a été essentiel pour protéger les habitants pendant les bombardements de la Seconde Guerre mondiale. Puis cet endroit a été mis à disposition pour les personnes retraitées et jusqu'aux années 2000 où il a été définitivement fermé pour des raisons pour l'instant inconnues. En tout cas, nous voilà à la fin de cette vidéo. J'espère que ça vous aura plu parce que l'équipe s'est donné du mal pour rentrer dans cet endroit, pour vous montrer les meilleures images de ce fabuleux séminaire. J'espère que ça vous aura plu. N'hésitez surtout pas à mettre un like, à vous abonner et à mettre un petit commentaire sur ce que vous en pensez. Et si vous désirez un peu plus de contenu de la sorte. En tout cas, l'équipe historique vous souhaite une très belle année et en plus de ça, on se retrouve à la prochaine pour de nouvelles vidéos et de nouvelles découvertes.